وإلى جميع الصحابة والقرابة والتابعين وجميع أولياء الله الصالحين والعلماء الصديقين، خصوصا إلى مؤلف هذا الكتاب نفعنا الله بعلومه في الدنيا والآخرة آمين. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان. إياك نعبد وإياك نستعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وقوت الأرواح وغذائها وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. رب زدنا علما وارزقنا فهما وألحقنا بالصالحين آمين. وبعد. Bapak-bapak, ibu-ibu, hadirin hadirat sekalian, jamaah subuh Masjid Al-Mu'minin rahimakumullah. Alhamdulillah, selalu kita panjatkan puji syukur kita kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, karena dengan taufik serta rahmatnya jualah kita kawa datang bersubuh pada pagi hari ini, dan sama-sama kita bermuzakarah dan berniat i'tikaf. Semoga apa yang kita lakukan pada pagi hari ini Allah selalu mengampuni segala dosa dan kesalahan kita dan memberikan kesehatan, keafiatan dan kesembuhan segala penyakit yang ada di badan kita. Amin ya rabbal alamin. Qala al-muallif rahimahullahu ta'ala nafa'ana Allah bi'ulumihi fid dunya wal akhirati amin. Syurut pembahasan kita kemarin masalah Jumat masih arkanu khutbatayil jumu'ati wa syurutihima. Rukun dua khutbah Jumat dan syarat khutbah. Nah, syarat khutbahnya arkanul khutbah atau arkanul khutbataini khamsatun. Rukun dua khutbah itu ada 5. Nah, nih. Kita perlu supaya tahu ini, walaupun pengen kada jadi khatib gitu. Nah. Jadi bukan hendak mencari kesalahan khatib, kada juga. Nah, artinya khatib ini memenuhi syarat, memenuhi rukunnya apa kada. Karena bila rukunnya itu tidak terlaksana, maka khutbah Jumatnya kada sah. Nah, jika kita sebagai makmum kada ada salah, kita juga tahu gitu. Memang yang lebih diutamakan tahu itu para khutbah, para khatib-khatib Jumat ini harus lebih mengetahui. Cuma julun kada tersalah, kita juga tahu dengan rukun-rukun khutbah ini. Arkanul khutbataini khamsatun. Rukun dua khutbah itu ada 5. Yang pertama adalah hamdulillah fihima. Jadi mengucapkan hamdulillah, artinya mengucapkan alhamdulillah pada dua khutbah. Fala budda min lafzi alhamdu. Jadi alhamdulillah. Au mastuqqa min, atau yang diambil dari kalimat daripadanya. Wala yakfi asyukru lillah. Kada cukup kita mengucapkan asyukru lillah, bersyukur kepada Allah. Kalau di sini alhamdulillah,
segala puji bagi Allah. Nah itu. Jadi harus menggunakan kalimat itu. As-tsani, yang kedua adalah as-salatu 'alan nabiyyi sallallahu alaihi wasallam fihima bi ayyi sighatin wala yakfi rahimallahu Muhammadan atau sallallahu alaihi wa in 'ada ala mazkur wala yushtaratu lafzu Muhammad. Jadi mengucapkan salawat atas Nabi sallallahu alaihi wasallam pada dua khutbah itu bi ayyi sighah. Sighatnya itu, bentuk kalimatnya itu bebas saja. Entah Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad, bisa. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliq, bisa. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha, bisa. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi, dan seterusnya. Pokoknya terserah aja, yang penting ada salat, ada ucapan salawat kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Mau salawatnya salawat apa saja silakan. Yang penting ada di sana bunyi kalimat sallallahu ala atau as-salatu ala nabi atau sallallahu ala alihi wa sahbihi wasallam juga bisa. Nah itu. Wala yakfi rahimallahu Muhammadan, kada cukup jasirin rahimallahu Muhammadan, kata sallallahu alaihi. Nah itu pakai domir, Pak. Jadi harus disambat Muhammadannya. Ini untuk kita mazhab Syafi'i. Wa in ada ala mazkur, meskipun kembalinya alaihi itu kembali kepada Nabi Muhammad juga. Wala yushtaratu lafzu Muhammadin, memang kada syarat menyebutnya dengan nama Muhammad. Atau misalnya kalau ini kan sallallahu alaihi, nah salawat atasnya, walaupun nya di situ kembali kepada Nabi Muhammad. Wala yushtaratu lafzu Muhammadin, kada cukup jasirin, kada disyaratkan memang melafalkan Muhammad, bisa saja. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Mukhtar sahibus syafa'ah wa sayyidul mursalin. Nah misalnya gitu. Walaupun kada ada Muhammadnya. Nah itu. As-salis al-wasiyatu bittaqwa fihima. Nah, yang ketiga, mewasiatkan takwa pada kedua khutbah. Wahia imtisalu awamirillahi wajtinabu nawahi, yaitu menjunjung tinggi perintah Allah dan menjauhi larangnya. Fala budda minal hasi ala ta'ati awil jazri anil ma'siyah. Jadi mesti harus mengajak kepada ketaatan dan menjauhi daripada maksiat. Binahwin, misalnya ihzaru iqaballah awinnar. Nah, jadi hati-hatilah, takutlah kalian dengan azab Allah atau api neraka. Wala yakfi at-tahzir minad dunya, kada cukup hanya mengingatkan dunianya aja, jadi harus masalah dunia akhiratnya. Cuma ada juga ulama yang berpendapat kada mesti harus kalimat ittaqullaha haqqa tuqatih. Nah, kalau kita gitu kan, wala tamutunna illa wa antum muslimun. Nah, misalnya ada sebagian ulama berpendapat kalau juga kada terucap ittaqullah, tapi isi khutbah sidin itu mengajak kepada kebaikan, mencegah daripada perbuatan maksiat atau kezaliman, itu pun sudah mewakili daripada kalimat ittaqullaha haqqa tuqatih. Nah, cuma kita itu kan biasanya harus gitu nah. Jadi baca alhamdulillah, salawat, wasiat, takwa. Ar-rabi, nang keempat, qira'atu ayati minal Qur'an fi ihdahima. Jadi membaca ayat Al-Qur'an dari salah satu dua khutbah itu. Ada Al-Qur'annya gitu nah. Wal afdal an takuna fil khutbatil ula.
memang nang abdulnya itu ayat itu dibaca pada khutbah nang pertama. Litata'adala khutbatani wa syartul ayah an takuna mufhimatan wa kamilatan. Enda Ibnu Hajar, uja Ibnu Hajar munyakawa ayatnya itu nang sempurna dan kawa dipaham. Menurut Imam Ramli, yakfi walau ba'du ayatin idza kana mufhimah, idza kanat mufhimatan. Cukup aja Imam Ramli walaupun potongan ayat tapi ayatnya itu dipaham. Nah itu. Jadi cari nyaman aja Pak ini. Nah, limbah itu pulang ad-du'a lil mu'minin bisaniyah. Berdoa buat orang mukminin pada khutbah yang kedua. Wa syartuhu ayyakuna ukhrawiyan la dunyawiyan. Jadi syarat doanya itu nang mengarah kepada akhirat bukan kepada dunia. Wala ba'sa bi takhsisihi lisami'in. Kada apa-apa doanya itu dikhususkan bagi yang mendengar saja. Wa yusannu du'a li wulatil amri. Sunnat kita mendoakan para pemimpin-pemimpin. Nah, jadi 5 syarat ini. Jadi ini baca alhamdulillah, salawat, wasiat takwa, baca Al-Quran, mau di khutbah pertama, khutbah kedua, nang abdolnya itu di khutbah pertama. Kemudian doa. Nah, artinya mau kepepet pai khatib perdada kawa aja menaiki. Cuma turunnya benar ngalih. Kalau kita kada dapat turun, kayak apa menurunkannya ini? Jadi nyaman aja kita. Alhamdulillah. Nah, iya. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Doa sudah. Usikum wa iyaya bi taqwallah la'allakum turhamun. 3 sudah. Wa qala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Nah, ya dah. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi minal ayati wa dzikril hakim. Aqulu qawli hadza fastaghfiruh innahu huwal ghafurur rahim. Nah, syarat kata sebenarnya cukup. Nah, hanya khutbah kedua pulang. Nangka itu juga, cuma khutbah keduanya kita tambahi doa. Iya, sudah. Nah, ada ngalih-ngalih khutbahnya. Cukup dah. Mau kepepet tuh. Daripada membaca teks buku itu. Dulu pertama Pak disuruh khutbah nih. Lagi mengajar di pesantren. Jadi dia orang kampung di sana. Nang khutbah nih guru pesantren. Umur kerban naik mimbar. Jadi membawa buku, seorang yang membaca, seorang yang tidak paham. Saking gugupnya itu, baca aja, tidak paham pada isinya. Karena nang khutbah nih, kalau nampur orang itu kan panjang, masalah apa-apa, atau masalahnya itu. Nah, jadi nyaman tuh khutbah nih, ya biar nang sayat aja. Misalnya apa? Misalnya Alhamdulillahirabbil alamin. Segala puji bagi Allah Subhanahu wa taala. Tidak ada yang layak dipuji kecuali Allah. Maka tidak benarlah kita sebagai orang beriman hendak minta puji dari orang lain. Nah, barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani. Iya sudah cukup. Makanya kemarin khutbah corona tuh yang panjang-panjang, andap-andapnya tuh matuntung Pak, lalu panjang sembahyangnya. Nah, itu. Yang penting kan mencukupi syarat. Nah, alhamdulillah, bersalawat, wasiat takwa, baca Quran. Bukan Qurannya qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad.
Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi minal ayati wadh-dhikril hakim wa taqabbala minni wa minkum tilawatahu innahu huwal ghafurur rahim. Nah, ya dah Pak. Hanya menajak. Nah, itu rukun khutbah 5 tadi. Ada juga orang tuh Pak, bila kada dibaca ujung khutbah tuh pulang Al-Qur'an. Ada juga sini kada puas sidin. Aku di sini mau kada dibaca nang kedua tuh nang pulang. Pertama sudah dibaca khutbah, hendak untuk khutbah tuh nah harus dibaca Quran pulang ditutup nih. Padahal Qurannya tuh sekali aja, cuma aku merasa kada puas, bejuhur sidin Pak. Sebenarnya kada perlu. Nah ini jelas nah. Baca alhamdulillah. Kira nah ringkasnya alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin. Nah, kada menyebut nama Nabi Muhammad kalau nah itu. Di bawah itu pulang usikum binafsi bitaqwallah wa ta'atihi la'allakum turhamun. Wa qala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bima ayati wa dzikril hakim wa taqabbala minni wa minkum tilawatahu innahu huwal ghafurur rahim. Naik pulang kedua, berdiri kedua. Nah itu. Cuma yang kedua itu kena ada tambahannya berdoa. Nah, biar doanya Allahumma ighfir li ummati sayyidina Muhammad, Allahumma arham ummata sayyidina Muhammad. Nah, ya sudah. Turun aja lagi, tuntung berjumat. Di Jawa tuh baik kalau di kampung-kampung tuh gitu aja pian. 10 menit, kadang sampai belikan sudah orang. Sumbahyangnya nang lawas. Nah, jadi makanya untuk mazhab Syafi'i itu dipanjangi ayatnya. Nah, ayatnya ini kita sumbahyangnya nih anu juga Pak. Ayatnya itunya 2 aja. Mungkada surah Al-A'la dengan surah Al-Ghasyiyah. Atau surah Al-Jum'ah dengan surah Al-Munafiqun. Nah itu. Jangan diganti-ganti. Semalam nun khutbah lah. Ini imamnya ini rupanya anu paham gitu nah. Ulun bahas masalah ini yang pertama di khutbah. Lawan masalah ini dicocokakannya ayatnya itu waktu sumbayang sesuai dengan ayat nang khutbah ulun sampaikan. Cuma tuh kada abdol. Nang abdol itu pang sudah. Pokoknya al-a'la lawan al-ghasyiyah itu paling abdol sudah. Kenapa nang itu? Karena Nabi mencontohkan nang itu. Jadi jangan diubah-ubah. Nah itu. Makanya di Mekah pun itu dibaca bagiannya. Al-a'la al-ghasyiyah. Atau muhandak al-jumu'ah. Nah itu bisa juga surah al-jumu'ah. Cuma kebanyakannya orang baca al-a'la dengan al-ghasyiyah. Nah itu. Kecuali kamar main itu kan karena corona apalah. Jadi ada nang bacanya alam nasrah lawan watin aja ada juga. Nah itu. Hendak kuliah lawan kul huwallah kehandapan pulang. Nah itu. Cuma kan yang penting telasnya. Itu dari segi afdoliyatnya, dari segi sunnahnya. Nah itu. Kemudian hukmu tertib baina arkanil khutbataini. Hendaklah berurutan nah di antara rukun-rukun 2 khutbah. Sunnat inda Nawawi, menurut Imam Nawawi sunnat wa huwal mu'tamad. Wa wajibun inda Rafi'i, menurut Imam Rafi'i wajib berurutan tuh, tapi ujian Imam Nawawi sunnat saja. Walaupun misalnya tanpa huruf deh nang 5 tuh kada apa-apa, nang penting lengkap rukunnya itu kalimanya. Cuma abdolnya itu berurutan. Cuma menurut Imam Nawawi, Imam Rafi'i wajib hukumnya berurutan. Syurutu sihhatil khutbataini. Nah, ini syarat 2 khutbah ulang. Nah, ya kan pekerjaan itu dikatakan sah bila mencukupi syarat dan rukunnya. Nah, yang pertama az-zukurah, khatibnya ini harus lelakian. Kada boleh kada lelakian. At-taharatu 'anil hadatsainil asghari wal akbar. Harus bersih dari hadas kecil dan hadas besar. Fa in ahdatsa fi asna'iha wa tawadda'a wasta'nafaha min jadidin. Bila sidin bahadas waktu khutbah. Nah, ratan khutbah buang angin sidin.
maka baudu harus mengulangi pulang dari nang hanyar nang awal pulang. Nah itu. Cuma punya ada hendak menggantiakan bisa aja bang nang menggantiakan nih. Nang menggantiakan ini syaratnya pulang mendengar bujur nang disampaikan oleh khatib sampai di mana sudah lalu menyambung. Nah itu. Tapi kalau misalnya kada dalam mengganti aja khatib minta maaf lu nah anak ke WC. Nah, jadi turun sinin baudu, di baudu lalu mulai pulang dari awal. Nah, as-salis at-taharatu 'anin najasati fi sawbi wal badani wal makan. Jadi harus bersih dari najis pada tempat, badan dan pakaian. Nah, taharatus sawbil khatib wa badanihi wa makanihi alladhi yubashiru minal najasah. Ini kayak ini Pak. Nah dimaksud dengan bersih najis dari tempat misalnya. Kan kita maklumlah nang naran ada cacak beheran ini apa? Kada tahu kalau soalnya ada cacak pinggir sini, tahi cacak atau di pinggir mana tahi cacak. Nah, kada apa-apa itu baik, kada membatalkan khutbah. Yang penting kita berjajak hati-hati, jangan terjajak tahi cacaknya. Lawan jangan sampai badan kita dan pakaian kita bersentuhan dengan najis tadi itu. Bila bersentuhan tuh resah. Kalau misalnya ada di pinggir sini, ada minta ini contohnya kada ada bang baik kada ada, insya Allah kada ada. Misalnya ada kucing behera di sini ayam behera. Nah misalnya nih, mangkaplah misalnya masih itu kada ada kaumnya gitu. Jadi saat kucing behera lawan ayam behera di mimbar. Nah bagaimana naik khatib gitu nah, disisingkirakan sambil. Sahlah sah. Jadi nang naran suci tempat itu nang penting badan pakaian kita kada bersentuhan dengan najis itu. Nah, kalau mau misalnya karena ada di mimbar najis lalu batal khutbah kada. Yang penting khatibnya bisa-bisa gitu nah. Nang kayak apa caranya melepaskan jangan sampai badan sidin atau pakaian sidin bersentuhan dengan najis itu. Nah itu. Itu nanti dimaksud dengan bersih tempat. Di sini bahasanya taharatus sawbi wa badanihi wa makanihi alladhi yubashiruhu minan najasati. Nah itu. Yubashir itu langsung bersentuhan di situ. Nang keempat satrul aurati, jadi khatib harus menutup aurat. Falau inkasyafat wa mada waqtun yumkinu ayyasturaha walam yasturha batalatil khutbah wajaba i'adatuha. Kalau misalnya khatib ini terbuka aurat sidin, nah waktu terbuka tuh sin memungkinkan aja menutup tapi kada sin tutup. Nah, kelihatan intohot sidin misalnya. Nah, maka karena kada sin kada menutup, maka pada waktu itu dikatakan batalatil khutbatu. Batal khutbah sidin wajib i'adatuha, wajib mengulang khutbahnya. Nah, jadi ulang khutbahnya. Yang kelima al-khamis al-qiyamu 'alal qadir. Nah, khatib itu harus berdiri kalau ini mampu. Kalau khatibnya kada mampu, fa in ajaza 'anil qiyam khataba jalisan. Bila khatibnya kada kawa berdiri, pusing kepala sidin misalnya entah darah kan naik jadi rasa pusing, boleh khatibnya berduduk. Nah, wa in ajaza kada kawa jua muttaji'an, boleh khatibnya berbaring miring. Nah, baring kan di sana. Boleh hai. Cuma nang aulanya diganti pang. Shot berapa sini diganti kada. Nah itu jangan pakai. Diganti punya kawa. Buat ini ujur benar sudah khatib. Nah itu. Mbak duduk itu kan uzur juga, cuma boleh hai. Cuma mun berbaring hatibnya, nah ini uzur benar. Aulanya itu diganti pang hatibnya. Tapi mun ketiadaan pai mau kada mau ya kalau berapa sedin di mimbar situ. Kada apa-apa juga bang. Cuma ada mengganti diganti gitu nah. Ini berarti uzur sudah khatibnya. Al-julusu bainahuma fawqa tuma'ninatis shalah. Duduk di antara dua khutbah itu di atas daripada tuma'ninah salat. Nah lalu orang kita membaca nang salawat nih toh.
Nah, itu. Wal afdal ayyakuna biqadri suratil ikhlas. Nah, afdalnya itu seukuran membaca surah al-ikhlas qul huwallah. Nah, fa idza lam yajlis usibata wahidatan. Nah, jadi kalau kada duduk tuh dianggap khutbahnya sekali aja. Nah, jadi duduk sini. Duduk. Makanya khutbah Jumat ini berbeda dengan khutbah hari raya. Khutbah Jumat ini juga berbeda dengan khutbah sembahyang al-kusuf wal khusuf. Beda, Pak. Kalau hari raya itu bebas saja khatibnya. Lah bebas. Biar kadang kayak khutbah Jumat nih, mulai ceramah aja bisa juga, Pak. Inya khatib hari raya itu kada apa-apa batal. Nah, ini kan sembahyang nang iyanya. Makanya kalau khutbah hari raya itu Pak boleh aja kita kada mendengarkan bulikan, boleh. Cuma kok jangan pang. Alun bi ijazah hadis itu ada hadis musalsal. Hadisnya hadis berantai. Nang kayak nang man sofaha wa sofaha man sofahani. Gitu nah adalah hadis itu. Oh kami lah bos tuh itu nang hadis itu hadis musafahah tuh. Maka lengkap mana rawinya nah dari guru ini ke ini anan sampai ke Rasulullah. Nah, termasuk hadis mendengar khutbah nih toh. Jadi hadis Nabi masalah khutbah itu aja Nabi siapa nah hendak mendengar, nah hendak bulik. Nah, tapi ini jadi sampaikan ini habis kena khutbah hari bulikan bagiannya. Inya yang penting sumbahyangnya Pak. Cuma dianjurkan kita mendengar khutbah. Dulu pernah baca ceramah nang itu sakanya si Dini bulik Pak. Heran ya sebatan pas khutbah bulik sini menyorongan. Jurang kenapa ben bulik? Aku sih mengantuk mana manusia semalaman jaga malam beku bulik dia sidin soalnya khutbahnya kada wajib. Nah ini itu belum bujur ijazah masalah hadis ini itu cuma jarang kada wani cuma nyampaikan di tengah umum nang banyak tuh karena orang bulikan habis sam batahu hukumnya ya nah ini itu makanya di Arab itu baik kalau khutbah hari itu pian jangan aneh waktu khutbah tuh bulikan bagiannya masih itu tinggal separuh aja lagi mendengarkan. Ini mah hadisnya siapa anak mendengar anak bulik. Cuma ini jangan diamalkan malah bujur tuh. Ulun nang salah kan. Ini kenapa dia diamunin bulikan orangnya? Pian enggak tahu hadisnya kah? Jar. Nah, iya sudah tuh. Selamat dah bulikan sidin. Itu makanya khutbah hari itu terbebas sedikit. Jadi waktu zaman Marwan apa zaman siapa sidin? Sidin tuh kalau khutbah hari raya Pak diubah Sidin. Sidin ini seorang pemimpin kan bahari itu nang khutbah pemimpin, nang imam pemimpin. Nah, karena Sidin ini pemimpinnya kurang bijak, artinya kurang disenangi di masyarakat, bila Sidin khutbah tuh orang berikan terus mendengar. Dia orang pandirnya aja Sidin toh. Jangan nyoba sih kita nih. Pandirnya aja Sidin toh. Nah, nang sih kada menggawi jual di kepemerintahan Sidin. Nah karena nangka itu disiasati Sidin, jadi khutbah hari itu khutbah berdahulu hanya sembahyang, biar orang kada belikan. Nah, jadi khutbah berdahulu Pak, mau kada mau orang menunggui sembahyangnya belum. Nah itu. Itu bedanya kalau khutbah Jumat dengan khutbah hari raya, khutbah salat istisqa atau khutbah apalagi itu khutbah sembahyang kusuf gerhana. Nah itu. Nah kemudian, al-muwalat bainal khutbataini urfan. Jadi antara dua khutbah itu mualat itu berurutan jadi dari segi jeda waktu. Jangan diselang-selingi dengan yang lain. Urfan menurut kebiasaannya kayak apa? Wa ba'duhum qaddarahu baina rak'ataini qaddarahu bi rak'ataini khafifataini. Sebahagian ulama fikih menyatakan ukurannya itu kira-kira orang sembahyang 2 rakaat lah. Falau talal faslu ziyadatan an zalika wajib i'adatul khutbah. Kalau panjang jaraknya itu berlebihan daripada yang ditentukan tadi, wajib mau ulang khutbahnya. Nah itu. Jadi antara khutbah pertama dengan khutbah kedua itu berurutan. Al-muwalat bainal khutbataini wa bainas salati urfan kama sabaq. Nah kayak itu juga pulang antara dua khutbah dengan salatnya itu harus
berurutan juga dari sejada waktu. Artinya jangan terlalu lawas mana jeda waktunya itu. Nah, itu. Kesembilan, isma'ul minal khatib, mendengarkan daripada khatib. Ai isma'ul khatib arba'ina rajulan, harus didengarkan oleh 40 orang laki-laki. Tan akidu bihimul jum'ah, maka sudah terlaksana daripada pelaksanaan Jumat arkana khutbataini, rukun 2 khutbah. Makanya sini bahasanya Pak Elah isma'ul minal khatib. Nah, isma kenapa kada al istima'. Nah, nya kan istama'a yastami'u beda dengan sami'a yasma'u. Kalau sami'a itu Pak mendengar sambil guring, itu sami'a namanya. Nah, guring ngantuk-ngantuk. Kalau istima' itu bujur-bujur mendengarkan dan memperhatikan. Nah, itu istima'. Nah, itu. Kalau simak aja, mendengar aja, itu kawaja sambil guring, ngantuk, kawajana. Nah, kadang-kadang khutbah ini rasa dinyanyiakan ada juga. Bagaimana lagu-lagu bahari itu nah. Alhamdulillah. Manyaman bantu baik. Dibawa kipas angin pulang. Alhamdulillahilladzi ja'ala yaumal jum'ah sayyidal ayyam. Gaya khatib bahari kan gitu kalau. Nah. Itu nyaman benar itu guring tuh. Makanya khutbah ini jangan jauh panjang benar ya kalau maulah orang guringan. Kenapa jadi guringan? Awak uyuhannya dibawa ke masjid. Tuh bang, uyuhannya begawi. Maka kawapian lah. Ulun khatib ini kan ada nama pijim aja kalau buka mata na pijim aja ngantuk. Bila kada guring lah bisukan sampai nah khatib tuh bujur mengantuk biar. Mandi tulah ke masjid. Masjidnya ber-AC, mak guring kan sudah tuh. Nah, tenang adanya ini bila limah mandi itu karena AC itu kan apa nyaman benar guring. Kipas angin mau gitu kenapa? Pian iya sudah. Rancak lo khatib itu mau pijim aja kena. Saking mengantuknya mata. Cuma menjaga-jaga jawaban kalau pena kelapasan tungkat. Kasihan nanti muka. Bisa kada ingat bisa jawab. Nah itu. Nah jadi harus didengar. Antakuna bil arabiyyah. Nah hendaklah bahasa Arab. Ai al arkan. Nah rukunnya itu nah. Wadzalika idza kana fil qaum ya'riful arabiyyah. Nah demikian itu apabila di kaum itu paham bahasa Arab wa illa fayakbi bi ayyi liwatin bi syartin ayyafhamha al hadirun. Kada apa ujar ulama jangan menangkal pahamnya aya nang paham aja bahasa daerah masing-masing kan. Yang penting paham. Wa yajibu alaihim ta'allumul arabiyyah wa illa asimu ma'ada bi sihhati jum'atihim. Kalau kayak itu sih punya kau wajib belajar Arabiah. Nah, jadi ulama ada nang sampai punya kawah barang nang apa jurang tuh nang rukunnya itu bahasa Arabnya. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim ajma'in. Amma ba'du fa ya ibadallah usikum wa nafsi bi taqwallah wa ta'ati la'allakum turhamun. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Nah, itu minimal itu nang bahasa Arab. Insyaallah paham aja seberatan. Nah, itu syarat sah khatib. Nah, itu. Dawan rukun khutbah. Sekarang sunanul Jum'ah. Nah, ini sunat-sunat Jumat. Nah, makanya sunat-sunat Jumat ini kita mau nyakawa digawi gitu nah. Terutama benar Pak, apalagi khatib itu terutama benar. Soalnya khatib ini mengajak orang, ittaqullah di sini. Nah, itu mengajak orang pengenalannya. Jadi sunat-sunat Jumat wahia kasiratun. Nah, ini kita tak pakai seberatan ya. Ini sunat-sunat Jumat ini Pak. Yang pertama al-ghuslu, mandi. Jangan kasih mandian. Nah, wa waktuhu, waktu mandinya apabila yadkhulu bi tulu'il fajri wa yakhruju bil ya'si min huduril jumu'ah wal afdal ta'khiruhu ila rawah wa yakunul ghuslu lil hadiriha. Nah, jadi di sini katakan kita sunat mandi. Nah, waktu mandinya itu sudah masuk, waktu mandinya itu mulai tulu'il fajri, berarti mulai subuh sudah masuk waktu mandinya.
Nah ini bisa kita laksanakan, misalnya kita kan begawi di kantor, kada mungkin mandi di kantor, misalnya kada mungkin kan mandi bisukan, nawaitul ghusla li yaumil jum'ah sunnatan lillahi ta'ala, mandi ya lagi. Nah itu habis waktunya itu kalau sudah habis berjumatan. Jangan mandinya di batuntung berjumatan. Cuma nang abdolnya itu ditunda sampai waktu ilar rawah. Ilar rawah itu hendak tulak nah bagus mandi. Karena hikmahnya mandi ini kan menghilangkan bau badan. Nah jadi kita hendak mandi itu hendak tulak tuh mandi dahulu. Cuma kalau kada memungkinkan waktu kita mungkin kayak begini pegawai-pegawai yang bertugas di kantor mau kada mau mandinya bisukan. Nah niatakan mandi Jumat. Wa yakunul ghuslu li hadiriha. Nah mandinya ini pun ulama baik nah, sunat mandinya ini membasahi sekujur tubuh. Jadi mulai ujung rambut sampai ke ujung batis. Kayak mandi mandi janabah. Nah itu, jangan mandi setengah badan aja. Nah itu sunatnya. As-sani at-tazayyunu bi ahsani siyab. Hendaklah berhias-hias dengan sebaik-baik pakaian. Nang baik di sini ini bukan nang mahal, artinya bagus menurut pandangan agama. Nang abdolnya itu wal baydul aula, punya kawatu putih. Nah apalagi khatib pian lah, tuh khatib tuh nyakau bajunya putih, kopi yasin putih, baju putih, nah saraba putih lah gitu nah. Jangkut putih juga lah, barang aja. Janggut putih juga misalnya, nah itu. Rambut putih juga, nah ini saraba memutih narannya ini. Tuhok aku di sini memutihkan ini dia sidin. Tuhok muka tuhok ada putih ya kalau. Nah itu, ini ada juga anom putih apa ada juga. Karena Tuhan benar putih ada sebutan ada juga. Tulahnya Tuhan mau dikenang putihnya Allah. Kada kawai terima ai nang hirang-hirang nang putih-putih. Cuma ada pang doa Nabi Daud itu doa sidin baik doa sidin. Apalah doa sidin itu? Wa na'udzubika min imra'atin tushayyibuna qabla al-waqtil mashib. Nah, itu doa Nabi Daud. Ya Allah kami berlindung kepada pian dari seorang istri yang membuat rambut ulun bauban sebelum waktunya bauban. Nah, itu. Cuma pian mendahkanlah kalau nang bauban satu uban tuh sebuting pahala. Nah, itu diganjar Tuhan nang bauban tuh. Makanya nang bauban jangan dicabuti itu pahala, Pak. Nah, pahala. Nang bauban. Nah. Cuma di sini aku nak mencari pahala nang lain aja. Ini berarti ada apa sih ini? Ya Allah. Nyeras tong ada kawai Pak. Nah, jadi serba putih sunat kita di sini. Apalagi minta maaf lo minta maaf apalah khatib, imam, nah itu. Sayang pangpian. Masjidnya gonol benar. Imamnya bajunya baju nang hirang kan misalnya, baju apa kah khatib pian kayak itu juga. Nah, ini kada menyunah narannya. Jadi munya kawal tuh ya munya anu jo ulah kan rarai dah. Berlapis itu nang putih. Nah, itu. Ya orang kita ini katuju baca sirang tapinya habang. Pengantin kan gitu juga. Nah, itu Bang. Jadi nah abdolnya pakai nang serba putih. Kopiah putih, bajunya putih, tapihnya putih. Nah itu. Itu khususan punya kau hari Jumat tuh Pak itu. Itu abdol. Abdol pun itu. Walaupun kada wajib, cuma abdol gitu nah. Nah, ngompati sunnah Nabi. Kemudian at-tanazzufu. Nah, lalu di sini dianjurkan kita hari Jumat itu bebersih. Min halqi anatin. Nah, halqul anah itu maksudnya apa? Apa bahasanya lah? Mencukur rambut kemaluan. Nah, di Jumat sunat dicukuri, Pak. Itu bahasanya halqun. Halqun itu digundul. Jangan dicabut.
Karena itu bahasanya halqun tuh digundul. Nah, digundul. Jangan sampai lebih pada 40 hari kalau digundul. Nah, jadi digundul, punya pena-pena sudah lebih 40 hari gunduli. Nah, itu digundul. Inya muka digundul tuh kalau pena luruh. Lagi nang sudah tua-tuanya luruhan ya kalau makanya kan ada kadang-kadang rambut di sajadah nih tuh nah. Dilihati pena kana hidung mama pena gelianan hidung. Dipadahkan janggot pena lain janggot gitu ya. Bulu batis pena lain juga. Ini rambut nang mana nih nih? Nah, maka sunat dibuangi baik. Jangan dikepang. Ngapain beli kepang tuh kalau liwaran bener tuh. Nah itu rambut kemaluan digundul. Nah, wanatfil ibti. Nah, natfil ibti ini kalau ketiak hanya dicabut bulu ketiak. Itu dicabut, jangan dikarik, dikarik babangat belabatnya. Nah, bulu ketek itu dicabuti. Waqassis syarib. Nah, kumis digunting. Digunting itu dihandapi lah. Qasun itu kan ya dipendeki lah. Mikos itu kan gunting. Nah, dicukur. Kumis dicukur. Nah, itu. Wa taqlimi zufrin. Mengerat kuku. Nah, ya hari Jumat tuh kuku dikerati, dipotongi kuku batis, kuku tangan. Nanti ada ulama tuh baca dalam kitab Ar-Risalatul Mu'awanah. Jadi di dalam mengerat kuku itu gini Pak. Dari ini nah, Asyababah, al-usta, al-binsar, al-khinsar, lalu pulang al-binsar, al-khinsar, al-usta, al-sababah, al-ibham, al-ibham. Nah, jadi kan di sini. Tuh 2, 3, 4 sambung sini. Nah, tutup ini. Jadi mulainya dari telunjuk kanan ditutup dengan ibu jari kanan. Nah, itu. Kalau jari kaki dari yang kanan, dari yang ini, dari yang paling halus kelingkingnya, sambung aja. Nah, toh. Jadi sunat kita pada hari Jumat itu mengerati kuku. Nah, wa izatir rihatil karihah. Nah, menghilangkan bau-bau yang kurang sedap. Nah, wasiwakin wa ghairi jalik, pakai siwak. Nah, mau pakai nang kayu arak bisa, atau gosok gigi dari rumah bisa, terserah. Yang penting hari Jumat bersiwak. Bau-bau nang kurang sedap, nah itu ditinggalkan. Jadi kalau pengen bawa rokok itu tinggal rokoknya di rumah. Sebenarnya sembahyang itu bawa rokok boleh, hai Pak? Boleh. Nya ulama itu nang beda pendapat mengisapnya. Itu aja. Mengisapnya ada mendakan makroh, ada mendakan haram, itu Bang. Kalau membawanya boleh, hai. Kita kadang-kadang rokok diandak di sini. Allah, masukkan di kontong berjumlah. Soalnya rokok itu kan najis. Tembakau itu najis lah, ada. Kertasnya ada najis. Sama sembahyang mau sabu tuh boleh, hai Bay. Cuma tangkap polisi. Kalau ketahuan, nggak tahu apa. Si mau sabu misalnya di sini, boleh, hai. Salah sembahyangnya karena sabu itu kada najis. Nah, kada boleh itu mengisapnya itu menggunakannya memakainya. Cuma kata polisi tangkapnya pian Bay. Nah, justru ulun ragu nih secara pribadi dia ragu. Justru kalau pakai minyak wangi, tinggal. Pakai minyak wangi itu, Bay. Nah, kita khawatirkan itu kan ada minyak wangi yang pakai alkohol. Alkohol itu najis. Cuma kan ulama membolehkan kita pakai alkohol itu. Ujar ulama, nah kan hilang itu kan angin karena kadar alkoholnya sedikit. Nah, tapi kalau sebotolan itu kita masukkan dalam kantong, mun ulun sejak pribadi keduanya mau Bay. Karena itu tabu alkohol itu kan kita kan sadar itu minyak alkohol bawa dengan kantong ya Allah rasa iya itu nah.
alkohol yang najis, walaupun sedikit, tapi ini sebotolan. Kalau memakai memang ulama ada boleh, karena bapak aja ulama, karena kadar alkoholnya sedikit dan itu bisa hilang karena angin. Nah itu. Jadi itu bandingan bawa rokok daripada mode itu perasaan lu nyelok. Nah, gitu. Kalau rokok halal, baik kan ada barang najis, ada najis alkohol lah banyak. Karena dasarnya tembakau tuh, jauh campurannya lu ngerti apa campurannya lah. Makanya orang Saudi itu, pak bener orang Saudi itu biar meminta inya nangdaran rokok Indonesia ini nyaman banarnya pak. Dasarnya minta apa karena tahannya mencoba rokok Indonesia ini cengkehnya kapan nang banyak lu udah paham ya bang. Nah itu. Nah jadi kita harus bersih. Terakhir, ini masih banyak lain nih. At-tabkir ilaiha, basunsung datang. Wa waqtuhu min tulu'il fajr ila khurujil imam ila jum'ah. Waktu berjumat tulak berjumat itu mulai terbit matahari sampai imam ampih berjumatan. Nah, jadi kayaknya sudah berjumat sudah tulak nih Pak. Kurang bahari. Orang ini kada ya Allah. Kurang bahari. Makanya lu baca manakib siapa tuh? Pengarang kitab An-Nasihatiyah wal Wasaniyah. Sidin tuh kalau berjumatan tuh awal timbul matahari pukul 1:07 sudah berangkat baik berjumat tuh. Kurang bahari karena orang batu gawian beribadahnya. Kalau kita kan banyak gawiannya. Gawe kantor ini. Jadi sungsung buat Jumatan tuh. Nah itu nang jarabi nang siapa tulak jam pertama dapat pahalanya seperti berkorban seekor onta. Nah itu Pak. Sesuai juga Bang. Soalnya orang duduk di masjid walaupun tak guling kayak ini, nah ini pahalanya sama lawan sembahyang sudah. Di hadis itu sahih hadis tuh. Kita lihat itikaf tak guling-guling menunggu Jumat. Mulai 5 subuh sini menunggu Jumat. Nah, sini menunggu Jumat sampai 5 subuh sampai ke Jumat itu sini tungguin. Entah sini mengaji, berzikir atau taguring, itu sama nabi ibadah. Allahu Akbar, sami'allahu alhamdulillah, Allahu Akbar. 3 jam sembahyang hukumnya. Nah, itu. Cuma orang kita ini nang itu mencari nang para azan. Dan nang datang tuh nang mencari para komat, Pak. Mau rancak lagi. Lumayan tuh khatib nah Jumat semalam tuh. Tumat lagi turun, datang sidin. Nah. Ya mungkin kesibukan macam-macam kita kada kalau itu penguan orang pala. Macam-macam kesibukan. Jadi nang abdolnya itu bersungsung. Nah itu zaman bahari itu orang bersungsung. Menjaman wa ini bersungsung kaum bangun berasih lagi. Nah makanya orang bahari itu berasi itu hari Kamis, malam Jumat itu di berasi dalam sudah. Nah itu bahari itu. Nah ini punya kawan yang ini luar biasa. Cuma bagi khatib dan imam, sunat datangnya baduli-duli aja. Nah ini itu untungnya di khatib ini Pak. Kawa aja tulak pukul 12, itu sunat malah. Nah khatib nih, sunat baduli-duli aja tulak. Nah itu. Belum kada tahu juga apakah apa hikmahnya gitu kan kalau disuruh menyiapkan khutbah kada tahu juga. Pokoknya dikatakan dalam fikih itu bagi sang khatib sunat turunnya bala lambat. Nah itu. Jadi mungkin hendak berlambat jadilah khatib. Karena jadi khatib sungsungnya turun. Nah itu. Aja ini kita dulu Pak sampai 5 poin dulu. Ini banyak benar sunat-sunatnya Pak. Perlu kita mengambil pelajaran di sini. Masalah Jumat ini saja. Karena ada pertanyaan kalau lah atau kesiangan sudah. Ini kesiangan dah Pak. Aja berelaan sebelah subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallama walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum.